Teubukti lôn peugah, sebagaimana Allah berfirman, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha dzalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan baginya syurga, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Dzalikal fawzul azim. Dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Mudah-mudahan nyang deungoe dakwah malam nyoe neuh, ya Allah, beutamong keu dalam syurga Droeneuh, ya Allah. Neubi, ya Allah, nyang lam kawan nyoe janda beubagaih meuteumeung linto, ya Allah. Nyang dara-dara neubi, ya Allah, beubagaih meuteumeung linto, ya Allah. Ureuëng inong nyang ka saboh geuteumeung lakoe seb nyan saboh, neubi, ya Allah, ureuëng agam meuteumeung dua boh teuk. Langsung bèk, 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 bèk. Ha, tatôb bah nyan, teunang that ureuëng agam. Tinggi-tinggi lagèe kaméng teuteuk peugah dua boh. Meudong saboh kadang cukup hék, likot nyoe, likot jih lé ayah péng wai bèk. Sagoe jih ayah péng hai bèk. Sagoe jih ijah, yong yah mong ibèk phang tu. Meudong manök lhèe boh, hai bang beureuboh tu. Ka. Oleh nyan nyang keulhèe, na Allah peujeuet, yaitu cahaya. Nya. Hai, hai, cahaya. Soe teupeue lam kawan nyoe? Cahaya untuk peue Allah peujeuet? Cahaya untuk peue? Ha? Untuk listrik? Ha? Ah, salah. Cahaya untuk matahari. Na turi matahari. Yaitu biet blah timu toh inoe barat toh, timu toh barat toh inoe. Ha, timu keudeh. Lagèe ka tajong bak manyé. Ho timu, ho barat. Barat keudeh. Bèk ilèe cit sidroe mantong, bèk keudong meunan, keudong keunong keudeh. Jadi sidroe mantong ho. Ho. Nyang mamèh nyan ho. Ho. Nyang pakèk jih biju nyoe ho. Ha. Ho barat, ho timu. Puma ho, janda ho janda. Aneuk dara hai teujeuet. Makanya malam nyoe janda semakin di depan, ho janda. Ho timu, ho barat, ho. Ha puma, jangan bani. Keudeh bu? Keudeh barat, keudeh timu. Ha, duda na sidroe lam kawan, ho duda sidroe. Timu ho barat ho. Barat keudeh, timu keudeh, maka pah hana jodoh droe mi. Na treb lôn dakwah malam nyoe ka na jodoh tu. Oke, nyoe adak meuna berarti dara nyang tem tu nyoe. Ilôn mantong lajang mak nyoe. Lahé 88 kan lagu droe kenyang cek. Nyoe. Nyoe kau. Dapat dah nyoe. Ka bèk ya bela nyoe, sama-sama ke nyoe, na sama ngeh peugah haba bela nyoe. Ka. Meunyoe mantong mata uroe teubiet ideh blah timu, nyan mantong raseuki tanyoe ibadah keupada Allah. Nyan, deuh. Tapi tatkala mata uroe singoh bak tabeudôh beungoh teubiet ideh blah barat, nyan barô geutanyoe mulai keuhidupan di ateueh peurmukaan donya nyoe. Nyan phon mulai geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe nyang udeb deungon peunoh deungon keuseungsaraan. Meuseubat neubeudôh beungoh ka blah déh mata uroe. Nyan adak tuha neucok tungkap, "Idroe aku kayée, aku jak beuet nyoe." Nyan hana guna lé. Geutôb pintoe tobat, mata uroe idong bak teungoh. Inan phon mulai awal teujadi peunderitaan udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe. Nyan akan su geumuruh di langét. Su geumuruh nyan iteubiet darah lam geupunyueng, kon dum su geulanteue mak. Ho keuneuk dum, nyang tem jak beuet-beuet aju teungoh geuteurimong. Nyoe meunyoe takalon angén beudeueng lom troh gura yo teuh. Troh angén beudeueng, suak, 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 prang, habéh boh jilbab teuh. Jadi, ho talop nyoe troh angén beudeueng ho talop? Lam lueng ipeugah lé keuchik keunan PPG tu. Keunan julok, teukeudi rubah bau ka meuthon. Bèk lé, na nyang galak uroe kiamat lam donya nyoe cit jinoe jaroe bèk lé. Hana, ha. Mudah-mudahan geutanyoe bèk rôh lam golongan ureueng nyang teumeung uroe kiamat donya, karena ureueng uroe kiamat donya meurupakan ureueng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Oleh nyan nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar, sinar untuk rembulan, buleuen. Ha, buleuen ngon mata uroe meu'en di langét. Apabila sering meupok buleuen ngon mata uroe atau gerhana, ijih adu ubak Allah nyan, neumeudoa lawét nyoe bék sering kiamat. Nyan, meunyoe buleuen ngon mata uroe sering meupok gerhana, adu ubak Allah. Adak tanyoe meuseue, tajak keunan u Idi, bak tajak jurông nyan, meupok teulé kadang ngon ureuëng tumbon bham di kau likot teuma trép. Tajak singoh bak jurông nyan bham lé meupok teuh, tabeudôh lé lom, neutem jak lom jalan nyan. Meunan cit singoh mata uroe, ka? Até meupok sabe kheun bak Allah, "Ya Allah, hai tajak lé rot na, di buleuen beuret na ijak." Jadi, neubi jak rot laén keudeh gohlom watée, "Ya Allah, hai lôn meupok sabe ngon buleuen." Oh, buka beuteubiet jureueng galak kah. Mi puta-puta, puta-puta tu. Di mata uroe bam iteubiet di blah jih, tabah barang ka meuramah deh. Di buleuen berarti jih ijak rot noe, mata uroe di blah deh ka meuramah. Maka sigohlom teungku, mata uroe ngon buleuen ka saléng jak laén, nyoe ibadah keupada Sang Pencipta alam semesta sigohlom geutôb, yaitu pintoe tobat. Ha, nyang keulimong dara kawan lôn meusimak, nyang keulimong na Allah peujeuet, yaitu geulap. Geulap nyoe untuk malam. Nyan, na turi malam. Ha, lagée nyoe malam, singoh na uroe. Allah na geubri malam untuk istirahat, nyang na beuet awai beuet untuk éh malam. Na geubri uroe untuk mita raseuki nyang tém-tém mita péng. Tapi geutanyoe geutateupeue bahwa na geubri malam lé Allah geupeunan deungon seupeurtiga malam. Ureuëng-ureuëng nyang taibadah keupada Allah bak seupeurtiga malam, nyan cap ureuëng nyan geuteurimong doa lé Allah. Cuman uroe nyoe lôn kalon dara lôn teukhém teuh. Icok malam sagai bak-bak lagée malam minggu jak tueng lé Bang Daud keu Honda R25. Meunoe Honda nyan. R25 mak meunoe Honda. Até peuduek aneuk dara droe nyoe likot Honda nyoe, até jipham beureuséh gaya taguek pom na. Maka meunyoe lewat lampu lé jalan nyoe, tunyok ju teuba uroe minggu Kuala Idi. Ah, cangguek pom ka lewat. Nyan maté mai dijak lé rot nyoe. Nyoe kon tanyoe ladôm nyang muda-muda ka lheueh iba pasangan lé gob ka tôb mata, ah, maksiet. Leupah sinan ngambiek bukét meunoe. Keutat tham inong bèk gara-gara jih singoh, yaitu tanyoe ka mak ramah di rezeki donya nyoe. Kamoe ho mandum. Nyang iba uroe nyoe aneuk tanyoe bak-bak kafe, nan tri kafe. Nyang teukhém lôn uroe nyoe teukeudi na péng teumeuseu, nan teuh tanyoe Marcel, Marcel Cafe. Uroe nyoe nyang inong-inong ka na péng kadang bacut ka buka keudè kupi nan geuh Hendon, tuléh bak keudè Hendon Cafe. Pakon han uroe nyoe gobnyan ureuëng Islam, pakon tuléh mantong Hendon Islam. Atau uroe nyoe Hendon kupi ka jeuet. Tapi le that-that geutanyoe uroe nyoe gadôh galak keu budaya luwa, buet pané pah kafe di Aceh, nya kon? Lôn ka jeuet lôn piôh lôn nyang baca maksud kadang keudè kon. Ah, maé kafe. Bukon bak ngon beda dong keudè kafe nyan. Pakon ha ju maé Islam, ya? Maka tanyoe le galak keu awak luwa daerah, budaya-budaya luwa neukalon ka puwoe keunoe, ban-ban nyoe lôn kalon aneuk miet nyan han jeuet ulang-ulang tahun keunan, seubeutôi cit ulang tahun nyan jeuet bèk salah. Aneuk meunabi tanyoe peringati tapeugah perayaan jeuet. Meunan cit na siat droeneuh peugah ulang tahun, silahkan. Akan teutapi bèk neucok-cok budaya luwa, dah budaya luwa. Nya bak teungoh ulang tahun, ka bloe kueh-kueh, ubé-ubé, ék leumo, ék keubeue that raya. Óh lheueh nyan ka peuduek di ateueh nyan lilén, nya. Nyan budaya luwa. Cok lilén ka teuet, pakat kheun lagu, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." Lahé aneuk saboh teuk jeuet tuyul teuma nyan. Nyang jeuet diban cit, silahkan. Tajak eu teungku-teungku hana peue. Atau teusidroe ureuëng mantong beulaku keumampuan, teuh baca doa jeuet. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa fil akhirah. Nyang gét-gét doa, silahkan. Keuji, nyoe kon geutanyoe. Kon lé geutanyoe tiup lilinnya. Bah batuk geubok. Ikheun sampai ka patéh lilén ni ka. Ka beungéh keungon. Icok kueh meutruk bak muka ureuëng batuk nyan bham pèp ka bak ulèe gobnyan. Icok kueh-kueh bham ikok muka gobnyan hana kueh. Jadi ulang tahun silahkan, lôn ingat sigoe teuk, deungon peugöt perayaan, tapi bèk tacok yaitu budaya-budaya lu. Nah, lagèe teut apui, awaknyan seumah apui, geutanyoe ka tateut lagèe awaknyan. Maka lôn ulang sigoe teuk, silahkan peugöt ulang tahun, akan teutapi meudoa keupada aneuk nyan jeuet. Óh lheueh nyan meunyoe uroe nyoe ka jiba aneuk tanyoe keudeh bola di bak-bak kafe, ka jeuet lah tajak ngon agam nyang na péng, ngon agam hana péng paki, tanyong lewat kafe, hai, peue ié taboh? Hai jus, jus peue? Justru hana péng leubeh putéh sudah. Ié putéh taboh. Teubiet nama keudeh, ka teubiet tuan. Pah di cewek nyan isok lé jih guruk bacut ka lé jih di bèe. Jadi geutanyoe uroe nyoe takontrol aneuk teunabeut lagèe nyoe, nyoe mudah-mudahan bèk lepas aneuk tanyoe lagèe lepas leumo lam blang. Oleh nyan Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci hirup sigoe sapo? Nya, ci hirup sigoe sapo? Sa, ci hirup sigoe sapo? Ci peuleueh sigoe sapo? Sa. Hirup lam? Sa. Nyan free, gratis, hana payah boh pulsa. Meunyoe listrik baru payah boh pulsa. Bak bintéh teukeudeh habéh malam, poh 3 malam, tit, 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 jok pintoe rumoh. Tapi andaikan nafah nyan jameun geuboh pulsa inoe, geupeuduek inoe elektrik bak idong, teungoh taéh malam pah habéh pulsa nafah poh 3 malam, tit, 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 bak idong. Ka payah teubiet boh pulsa nafah. Alah geutanyoe hana payah boh pulsa nafah. Teuka teungku-teungku sekalian, umi lôn nyang dirahmati Allah. Lheueh nyan teuma doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum, ladôm gampông até takheun nan Nabi Muhammad, geujeugét idong keudroe. Tapi gampông nyoe luar biasa, aneuk murid Abi Sikureueng. Teungoh takheun nan Nabi Muhammad, meugeureutok bungong nyoe, sallallahu alaihi wasallam. Beuneuteupeu singoh lam syeuruga na Allah peujeuet, yaitu saboh boh kayèe, nyang nan boh kayèe nyan adalah boh haula. Peue boh ra? Kon boh songla, boh haula. Berarti pikir tu Teungku Saiful Mulyadi dari gedong jak peugah lam syeuruga na boh songla. Ka meuramah lôn. Maka pukiek keu punyueng, bèk EQ ka meujampu ngon punyueng. Até lôn kheun boh haulab, bèk neuseuôt boh song lap, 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 lap. Ka boh haulab simak. Boh lam syeuruga, boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Kok lé ilèh babah teudeungoe boh nyan nyoe. Meunan laju. Peue jareueng geubloe boh apel peue rumoh. Nyan boh nyan hana inoe lam syeuruga. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala deungoe nan lôn, itu bukon sallallahu alaihi wasallam." Beureuséh lagèe ureueng deungoe dakwah malam nyoe, meugok-gok kreueng bak bintéh nyoe. Yang ulôn tuan muliakan kepada gurèe ulôn tuan, yaitu pimpinan dayah Raudhatul Hidayah atau digelar gobnyan seluruh Aceh dengan nama Abi Sikureueng. Beliau merupakan penasehat Forda, Forum Dai Aceh. Nyan Forum Dai Aceh nyan, nyan ngon ureueng droe teuma. Nyang uroe nyoe cukup le keu ajaran kaiseran geutanyoe 73. Islam terpecah. 72 ahli bid'ah ataupun sesat, saboh nyang geukira ahli sunnah wal jamaah. Maka Forum Dai Aceh nyoe merupakan persatuan daripada ahli sunnah wal jamaah dan penasehat nyan adalah Abi Sikureueng ataupun Abi Ahmadi, merupakan gurèe ureueng droeneuh di wilayah Idi nyoe. Kon surat beres, bagus, kan meunan meudeh. Nyoe tapeugah ureueng droeneuh pih tahu deungoe. Ilôn ketua, gobnyan yaitu penasehat mantong rayeuk gobnyan. Seluruh Aceh nyoe geutanyoe, Forum Dai Aceh nyoe. Upaya na para pendakwah kabeh meukumpul lam saboh wadah nyoe. Nyoe adalah lawan ajaran sesat nyang akan trok. Lôn kalon lawét nyoe ajaran sesat daerah kamoe. Ban-ban nyoe ka iteubiet saleb buta. Cukup le ka ureueng kamoe saleb buta. Kamoe doa bèk trok daerah geutanyoe. Saleb buta nyan merupakan saboh ajaran nyang até seumbahyang meumada deungon niet sagai ka lheueh. Ci neubayangkan tatkala troh keunoe u Idi, ikalon lé aneuk-aneuk nyang han tem beuet, ureueng-ureueng takalon watèe tamong ajaran nyan, mangat geudong rot nan peujeuet, teungoh jak u blang, troh watèe leuhô geupiôh siat, cuma geuniet sagai, sudah selesai salat. Nyan ajaran saleb buta, nyan sesat. Tapi deungon lahirnya Forda, kamoe peutrang bak ureueng droeneuh, juga Wahabi uroe nyoe, ban-ban nyoe, FB lôn juga ka isetel lawak nyan, video lôn ikoh-koh uroe nyoe, ipeubrok geutanyoe ahli sunnah oleh Wahabi. Ka lôn teukan rot SMS, lôn pakat meureumpok dan ka jihapus video. Maka Wahabi pun ka iseurang geutanyoe uroe nyoe, dan ajaran sesat nyang ibantu lé Iblih. Maka göt that-that doa teungoh lagèe nyoe, meunoe doa setelah pesan-pesan berikut ini. Peujeuet keunoe deungon JB, atau neueu ié ya? Hai. Meunyoe iteumeung lé aneuk droeneuh, ajaran teungoh-teungoh seumula ka lheueh seumayang, icok aneuk muda, teungoh-teungoh ijak bak jalan, su bang irém siat. Hah? Ka su bang? Seumayang? Ka beureh. Maka tameudoa bèk troh keunoe. Padahai nyang beutôi sembahyang diawali dengan takbir, ada perkataan, ada perbuatan, diakhiri dengan salam, kan nyo? Maka cukôp paih uroe nyoe doa-doa neupanjatkan teungoh lagèe nyoe masa, peue doa? Lôn tanyong sabab uroe nyoe bak ureueng keunan jalan sesat. Hai, pakon lé poh 3 malam ék ka duek ka beuet nyan? Ikheun peue? Alah hai Teungku, troh keunan bak teumpat peungajian nyan, poh 3 tabeuet han teungeut dipeugah nyan. Poh 2 malam sampai poh 4 ibeuet han teungeut awaknyan. Di geutanyoe barô sijeuem nyang beutôi ka meunganggok-anggok lagèe kaméng tri deungon teuh. Peujeuet, karena ata geutanyoe adalah musoh daripada Iblih, beungéh Iblih. Akan tetapi, nyang sesat nyan meuri han teungeut teuh. Peujeuet, karena nyan ngon di troh bak pengajian jipruh lé Iblih. Geutanyoe blek-blek aneuk mata teuh. Buet Iblih. Lagèe beutôi, lagèe Teungku Ahmadi peugah nyang beutôi, jigoda teuh. Karena nyoe musoh, maka mak, awaknyan ibantu lé hipnotis Iblih, ipeugah nyang ka troh bak jalan sesat meuri, ipeugah meunyoe na masalah lagèe gadôh, maka beutôi buet Iblih bantu. Maka ladôm na keunong lagèe pruh. Ipruh likot bak kôk, ka ladôm keunong, ka beu seumbahyang. Na peureulèe deungoe doa nyoe jak seulamat lôn droeneuh. Simak, nyang kira-kira ka teungeut, langsong beuteubleuet neubata beumeublek-blek lagèe lheueh meucéb Extra Joss. Ci simak deungoe doa. Beuseuring. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Ulang lagi. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Kamoe, hai peue arti? Arti Allahumma ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neupeutunyok keu lôn jalan lurus, kan? Ha, teukeudi singoh kadang jipruh lé jih, soe-soe nyang pakat neunyok jalan sesat, meuseu jijak jak pruh ajaran cikok, han keunong teuh. Peujeuet doa tanyoe tu tupat. Dan doa nyoe bèk reuncana keuneuk koh bak-bak simpang bèk. Kutéh sigoe bala. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Wih, neuk tupat jalan apa keuneuk. Teutap doa nyoe neupasang, até-até teungoh lheueh seumbahyang jeuet. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neupeutunyok keu lôn jalan lurus. Lurus tameudoa, jipruh jalan sesat nyang cikok. Iteubiet geutot-geutot han keunong geutanyoe. Meunyoe biet nyang ipruh nyan ajaran cikok, han keunong teuh, karena doa geutanyoe adalah, "Allahumma ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neubi keu lôn jalan lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Nyan neutamah, bèk nak tamah meunoe cit jih lam seumayang. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyan idéh bak Al-Fatihah. Nyoe teutarek keu doa meunoe. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Peue doa? Ya Allah, minan nabiyina, daripada golongan nabi, siddiqin, ureueng nyang beutôi, wasyuhada'i wassalihin. Nyang keu nyan ureueng nyang diberikan nikmat oleh Allah. Mudah-mudahan bila troh keunoe bèk keunong jalan sesat. Oleh nyan teuma juga kepada umi beliau di sinoe dan juga kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Kau kan Teungku Geuchik dah? Nyang pat Jansuk, keupiah Aceh, gagah that memang.